Dihlopha tse lwantshanang tsa borena ba Bapedi Limpopo di malalalaotswe ho ka boela di qala ka nyewe ya hore ya tshwanetsweng ke setulo sa borena ke mang. Ntwa ya bogoshikgolo bya Bapedi e tšerile manoga le lengwe. Kgorokgolo ya tsheko ya boipobolo e ahlotše gore kgorokgolo ya tsheko ya Polokwane e rarolle pharela ye ka go theeletša mabohlatse a ditsebi tša setšo ga ešita le ditlhatsi tše dingwe. Se se akaretšwa le gore tatelano ya bakgoma le bakgomana ga ešita le dikgadi tša mošate e hlathwa bjang. Ka go le lengwe e swanetše go hlatha gore ka setšo sa Bapedi go dirwa bjang ge kgoši e robetše boroko bjo bogolo ntle le morwa yo a mo hlatlamago. Ntwa ya bogoshikgolo bya Bapedi e hlotše maphaga ka mošateng wa Bapedi fao le lengwe la maphaga le thekgago mmagokgoši Manyaku Thulare go etapele setšhaba sa Bapedi mola le lengwe la maphaga le thekga morwarre a kgoši e lego morwa Mohube Thulare go tšea marapo. Ba ntlo ya mmagokgoši Manyaku Thulare ba amogetše se ka diatla tše pedi. Re na le kholofelo e tletšego gore baahlodi ba kgorokgolo ba tlatla ka kahlolo yeo e tla beelago kahlolo ya kgoro ya Polokwane ye re tlišeditšeng motho fela a diphethela ka tsela ba re ke morwa Mohube Ernest Tseke gore e tlebe moswareledi wa kgoši-kgolo ya Bapedi. Bao ba thekgago morwa Mohube Thulare ba re ba ikemišeditše go fa mabohlatse le tshepedišo ya setšo sa Bapedi. O laetša gore ba duma gore ditaba tša Sepedi di rerwe ka segabo tšona ke ka fao ba re go ba nagana gore di boele morago di ye di sepele ka segabo tšona gomme go be seo se bitswa go oral evidence gore yalo ba tla tsena ka lepokising ba hlalosa tshepedišo ya peo ya bogoši. Ntwa ya go lwela bogošikgolo bja Bapedi e dutše e lwela pele ga e sa le kgošikgolo ya Bapedi Thulare Victor Thulare a ithobelela boroko bjo bogolo ka ngwaga wa 2021. Se tlogetše Bapedi ba le kgakanego fa go letetšego gore kgorokgolo ya tsheko ya Polokwane e rarolle pharela ye. Nna ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC Polokwane.